ngidlaleke la i-performance ya M something ngamalale poetry noma i-title ngokuthi i-toilet seat. Mnakethu angikuvusele ngikwamukele la kuBomselisana kunjani? Ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Mnakethu uma kwakhuluma ngemuntu odlalako, udlala ngemagama ku-poetry, udlale esibhakela idolobu uthe boyishaya incindi. Ngifuna nokuthola ukuthi bakuncindile yini la kunyento kwendako udlale uzofike nokudlala negame. So asende nje ngalama talent akho kumuntu lolalele because ngisanza nalo M something kuze kunyenti lo nako ke akusingi lokuyi1. Ngikhuluma nabani lo velaphi? Ngikhuluma na Fortune Sibonga kaMgenyali. Phuma amathuli. Ngifuna kuva ukuthi icalaphi. Introduce ngala ku art nginikele stage name then songitshela ukuthi wena ngicela ngingazi art. Yini lo yendako mhlambe ku entertainment na ku industry ngoba uke wagijima ubushaya incindi na itolo ke la kune poetry ngicela kubadlalela ngcono bayivile uwendane mhlambe la ku entertainment industry na ku art or creative space. Stage name is M something. So M something comes from my surname. So it's M and then something. And the reason why we know something it's because then gijima at the time that is schooling and then Luga pronounce it it's Bonga Sam. So I M something. Yeah. That's where like the stage names are M something come go art focus mainly go poet. Yeah. Nyalo umangi nyabuka. So space for like my artist in general. Yabona kakhulu eMpumalanga. Akusiyo ukuthi umuntu angakhona ngena a showcase talent lakhe kwe art. So athi njengoba mina umuntu we-art nothanda i-art kungcono ngicreate that platform ukuthi wonke umuntu angaba free ukuthi andlule showcase talent lakhe wonke wonke. So that is why i-company yami bengiyiqalile it's called Mgenyane Entertainment. It's mainly focused on gaming through storytelling. Over if you a story and then if you the story sakho siyende i-game ukuthi umuntu let the lokufunda angadlala game so they I understand the story lomtshela sona. So naloko ngenye i-part ye-art lesiyendako plus nalo hosta lama event ema-poetry. So it's poetry, music and stand-up comedy as well. Lo muntu angadlala le game kumba angadlala story sakho ngicacisela ube konke kuyahlangana udlala le game udlala ne story sakho. Yeah, like uma udlala game uyafunda like ufunda le story but when ungwele correct. Yeah. Yabo. So ngathi njenga everyday uma ufunda nje ukuthi uyahamba uhlangana noma uba ne conversation nalo muntu loyo yabo. So kuba njalo nalapho le game ya interact ngoba phela story iyabeka ngabe kuna two yabantu yabo kuba na two more yabantu. So uma wena umunye walabantu lokwendeka kugola kule story uyakhona ukusunderstand ngiko lokwendeka lapho. Uthe igama lakho la livele mawugijima so nami ngifuna sigijime tuke impilo yakho nyalo mawuvela because letinto te game leti thambisana ne technology ngifuna uqale ngibone mawusakhula le art nale sports because sikhuluma nencindi satofika kuyo la kuvelaphi kube ukuthathaphi le mhlambe emathula ngathi ngithi emathula mabomu ngibona ukuthi ukuthathaphi into lekhona la endlini kumbe kuvelaphi. Kanengala tukugijima. Yeah. Tukugijima nje ngiyingo yokuthi sesikoleni bavela bathi hayi sinabona bokugijima. Ngase nami njengoba ngisanza tindo ukuthi ngihambe ngiyozama. Yeah. Uma ngithinya kozama mawuzama kuqala ngihamba ngafika eHlanzeni like i-district 23 level. Okay. Athatha manje ngiyaqhubeka uma kuqhubeka afika professor hayi base sibanga lapho ngabona ukuthi akuyakhuphukela. Wow. Bakushiya washiya now. Yeah, that's right. Lokho ayisasidwe ya nakhona futhi enye imvugo ukuthi nalomnyaka yabo ngane yabona mawuse primary basebena ngeminyaka ukuthi if like kuneminyaka lomgaka sakhona kugijima and then mawufika nalomnyaka lo hayi akusayendeki ngoba kulapho lokuthi abantu abakahlaniphanga esikoleni bashiyeka baphinde grade 1 so nalomnyaka savuma sofika ngalapho grade 6 grade 7 kuthi uqhubeke ngalama ethics. Ngithanda masikhuluma isikhathi ubekisa ngegame ukuthi nikhuluma story sebantu la ngale game
so wena i-poetry nokukhuluma titori ku-poetry mara uke walingisa khona la kubonakala khona vele njengoba i-art uyithanza nale painting then kulandzele i-poetry kumbe kulandzele lokulingisa? Kuqale i-poetry bese kwalandzela lokulingisa. Asingene ku-poetry bose-toilet uhleli lapha ku-toilet seat wathi uma usahleli ubhizi nje wacabanga ukuthi okay nayi i-poem yami yokucala ungena njani ku-poetry? Ku-poetry ngangena ka-grade 5 ngoba lapho kuqala khona yabona lokuqala amabomuntu ya bese sifunda lapho-ke ngalama bomuntu uma sefunda seniqalela nokujorajora so yabona senibhala nemathanzo lapha so nayo siyakukhola ukuthi ibhala nemathanzo laphana masowukhula kuyatshintshatshintsha yabo masothola i-hardin sakho yokuqala ubhala ngayo lapha so yathanda uma ukhulakhula lapho kulokugcina sokuthola khona i-inspiration from your surroundings yayibo so uma ngabe one day nginahlela lapho ekutelefoni wayeleni ngiyakubo lapha bengikwenza lana mayisekelelile so ukuthi ngicabanga manje umuntu wothi ubhale the poem toilet seat ngoba ikhaya kwaninyala se-toilet uyahlala uma uhleli lapha ukuthi wena lokwenawo uma usuqedile uyasula komkhumbi right mara awusuyazibuza ukuthi indaba yabo ukuthi ngendlela umcabango lowuthola lapha uma uhleli lapha into lojulile mara uma usuke uphuma uvala lo mnyango bengicabanga ngishiya khona lapha. Kuflasheka konke nala ngqondweni uyathi ukuthi mhlambe utocuselana because le yasesikolweni lokugijima anivele sinokhanjiswa tikolo la ngala poetry ngiyacabanga akuvami kuba nento enjalo bowathi ukuthi utawufika kule stage lo lofike kuto kubo wenza in my mouth ungahamba vele ungene uvele so ipoet angeni so ugcina ucuselana nebantu labakhulu kumbe bekinto ukuthi okay uyatendela nje umncane. Mina kimi bekinto yokuthi ngiyatendela umncane so nakhona le lama stages bengawazi yabo into lebengiyathi ukuthi hayi bengibona abantu baphesheya abaphefoma lapha kuma-YouTube kwa-Facebook nabo-Instagram ukuthi mina ngizofika lapho kule stage sokuthi nami ngizodibita ukuthi ngiyipoet bengingacabanga. Leyo kulingisa-ke ufika njani yona ngoba ulingisa vele la Mpumalanga cishe into le hamba phambili akufani ne-poetry nganisukela ngitsini nifana nabo ma-secret society because ayikho kangako iniba nenishi yenu abantu abanenzelako leyo ku-actor uqala njani kungena kuyo? Leyo kuqala ngasho ukuthi bekuyinhlanhla or bekuyinto lengakayiplena ukuthi ngizoyenza yabo ngoba ngikhumbula sahamba saya kwe-Artiza Live yabo lekhathi basayivula kuqala ngihamba nale voice ku-Themba Ndlovu so masifika laphana yena bekayoperforma mina bengeke ngiyobukela bayibona sebakhuluma sebachazele ukuthi lesikolo singani singokulingisa like vele under i-art yabo so ngathi hayi ukuthi nami ngisasemathasi ngibeyana ngilinge uma ukuthi ngiyalinga ngathola ukuthi hayi nalokulingisa ngikude kubo ngathi hayi ukuthi ngingene nami ngibona ukuthi ngingachubeka ngiyele njani then uma sengithola like sengiletinye tukwe-stage nami inyamangala ukuthi hayi bekenjani mara into labafundi sewena ekhaya ukuthi hayi bonga uNkulunkulu ngoba awazi ukuthi bekumele bekuphi mara nalokufike khona ngike ngemusa uNkulunkulu. Ngingavumelana labantu abatsala ngoba bengisafuna ukusho njalo ukuthi wena nje story sakho sonke uvile ukugijima bekungasuve abantu bathi bafuna ukugijima kwatholakala ulapha labo utile endlini lencane kwaphuma poetry nalaba artists alive yatholakala nakuwe ukuthi iyaphila itolo angathi bebaye kokushaya la kumbe ushaye abantu siwabonile ama-artists bo-Casper nabo-Pretty Ugly nabo-Slick Talk then indzaba yencindi ufike njani-ke kuyo ukuthi la so ugcine kutholakala udlala sibhakela? Hayi sabe sibhakela bekuyinkinga yama-endo angifuthi ngingasho bekunema-endo kakhulu and ngijabulela ukuthi ngihlangene abantu ukuthi bathi hayi ngiyakuthatha kubana ngoba siyasibona ukuthi enga yakho usebenzisela tukokudla singolo sikuthatha sikufake ukwendlela le-right ukuthi uma ulwa uyazi ukuthi kunesikhathi sokulwa
kunesikhathi sekumele ukuthi hayi noma lo muntu kunyathelile kuxolisa wena yabo ukuze usivikele wena uzivikele naye ngoba ngikhumbula ka grade 8 2 days nje ngisafika hawo bese ngishaya inqindi esikoleni so lo muntu wangithatha wathi yena hayi nayi i-boxing and uma sesangithathile angifakela i-boxing angifundisa i-discipline ukuthi noma ungakwata kangakanani noma ngabe lo muntu ukwate sengakanani awathi ukuthi lo muntu ungamshaya nyalo la utohamba ukuze ekhaya kubo ayolanda sibali or yolanda ngokuthi umshaya la ahamba ekhaya kubo kuyakulandela elibholongola ngiyawathi yabo noma umshaya umuntu ahluleke aphe la obuthiwe yabo so lelela boxing ngangena njalo ngoba bengisafuna ukuthola maybe ukuthi uyayiveta lenzaba ukuthi bayafundisa i-discipline because uma uya lapha hayi vele ungayo ugcine ungasakhuteki mara kungcono njalo ngoba sports egcineni niyatholakala ninceda then uwadlalile ke onke lama game la uyabona i-poetry sports ugijimile nangale acting seyini lezi inyalo asengihambe ngiyowenda i-game uyicala ku ngoba ngidathwa ngiyo le bengifuna ukuthi sigcine ngayo i-game phela sijwayelele sifike siwadlala lapha le i-technology akusiki ukuthi ungayiperforma uqala kanjani ukuthi asengiyoqala ngidesign i-game ma game ukhula uyawadlala then uyasho lenina ukuthi nami ngiyafuna ukudweba labo popayi lapho ya kugame ngivele ngangena abudwa ngoba bhekana le phone kweSamsung yabo lo kuslide and baphuma le game le GTA yokuqala vele beyendeka ku-2D ayithanda le game vele le phone bengasathi ya i-battery yami yabo manje behlali nami vele le phone yeah and uma sengikhula ngabana lo mbuto ukuthi kahle kahle le game lena lo muntu uyicabange njani wayena njani so kulapho-ke sengihamba ngifuna le-information yokwenza le game ngabana-ke inhlanhla leyo ukuthi ngingathola i-youth development hub la Nelspruit ye-E3 ngahlangana nalo omunye sethi lo wami-introduce uThando Shop Thando Shop nguye lo wangifundisa i-programming yabo kuma-technology usukhone ku-type something utelele computer ukuthi ngifuna wendeke 1 2 3 4 and then kwendeke yabo 2 weeks into the programming ngoba bengisebenzisa lenye i-program bathi scratch lapho-ke ngayenda igame yami yokuqala but angizange ngayirelease ukuthi abantu bayidlala ngayenza igame yami yokuqala kulapho-ke ngingaqala khona sifunda ukuthi le programming yokwenda ama-website yokwenda ama-applications efonini ngayisebenzisa ukuze ngiyente lamagame so hayi ngathi ngcono ngithathe ngichubeke ngifunde ngithathe le knowledge leyo ngiyifake ngalapho lokwenda amagame so lapho-ke qala khona so kuqala wakho ukuthi ufuna ukusebenzisa liphi i-language yokuthi ukhulume nayo i-computer and then ube nale-specto le game yakho ufuna ukuthi ube nale ufuna ukuthi abantu babukeke njani ukuthi usebenze nayo bayidlala so kungeso sintsani sokufuneka ibuke uma uwenile egame ngicela uma kahle ngathi wakhathi bekufuneka uhlala le kule toilet seat lapha bequiet lapha nyalo la so uve uyangibalekela ngathi right nyalo uhambe stage letiningi nayitolo bo seringini ngikubone kuwezini my poetry uMpumalanga International Film Festival bo ukhona lapha bakunika waba ne stage senyalo yini lethe kuwe no asemine ngivulele abantu ke stage ngibavulele i-platform ukuthi yabona uma uhamba uyasuka ama-events lamaningi especially la eMpumalanga I think it was only i-summer play where like ihambe yathatha bonke labantu abadumile la Mpumalanga ukuthi bayizoperforma le yabaneta ne-stage mara labantu abede lelo dumo lelo bede lama-opportunity yokuthi babe nale stage ukuthi basikhangise nabo basivele ukuthi no nami ngiyakwazi ukukhuluma ama-poem nami ngiyakwazi ukucula nami ngiyakwazi ukuhlekisa abantu yabo so ngathi yini into lengazi ukuthi thine let's already why not create a platform yokuthi labantu bafike basikhangise bona and then nathi sibalekele lokubakhangisa
and then siphinde futhi sivulelo ingabi info yokuthi iyendeka kanye ngeminyaka but iyendeka maybe like 4 or 5 ngeminyaka yokuthi uyazi ukuthi from MC uyothola MC lomusha every event because siyazi ukuthi bo-MC baningi but siyazi sibona bo-MC banye sonke lesikhathi siyazi ukuthi baculi baningi mara siyazi sibona baculi banye sonke lesikhathi siyazi ukuthi bana baculi ama-poem baningi mara siyazi sibona abantu banye labaphumelela phambili siyazi ukuthi ama-comedian baningi mara siyazi sibona ama-comedian banye laphumelela phambili yabo so kunaloko ukuthi mawuta masohamba uhambe wathi ukuthi hayi uhambile ngasikhangisa and futhi naloko ukuthi ungathi khangisa kanye ukuthi uma kune-event wena ngikhali ufuna kusikhangisa noma kungena event posta lengoma yakho nje la lecala khona bakul-beat or something like that kokuthi abantu bakulandzele bathi kokuthi wengani bathi kokuthi ungani wena so kokuthi uma sofike lapha kule stage lesikhulu ukuthi wathi ukuthi hayi no ngaya laphana bafike bangifundisa ukuthi nasente 1 2 3 4 baphinde futhi banginethe ngaleli thuba lokuthi ngithi khangise nokuthi ngendani nokuthi ngimbani yabo into esingendeka thi ngivulile stage yema upcoming artist kumbe nala experience angeta na watoncedza kulawo ngoba ngiyeva ukuthi after mawucedza ndo kuba coach la nibakhombe nokuthi bayanjani nalaba labane experience bangeta nabo ukuthi okay babuye batoshare ngendeka nebantwana laba safuna kucala bangaboosteka neconfident yeah bangevulelela vele wonke lo muntu yabo yeah le i-public platform la niyoba khona ngifuna kuva tibukele yadzingeka because angeke nibe nodwana lapha yeah abantu bavumelekile ukuthi bangeke tebukela ngivubala MC i-comedian bantu labenda mhlambe i-poetry lama-poet nalabenda umculo khona lokunye kusele lokushiyako mhlambe kwanyalo kusede ngoba funa ukuthi siqale kancane siyibhinde leso asifuni ukuthi sifike sifake izinto lesiningi sebese nathi lesingakwazi yabo lesingakwazi sifake laphana and then mase abantu sebafuna lwazi ngalezinto lesingadazi sesiyahluleka lokubaqhelisa so ufuna ukuthi siqale ngalezinto lesithathiyo ukuthi umuntu nakafuna lwazi khona lokumphela and then mase kuhamba isikhathi ngeta nalabanye abantu basijoyile nalabantu wangako nabo siyabafakela laphana nabanye abantu ukuthi bakhone ukuta basekutofuna kumuntu lofuna kukulandzela mhlambe kuyi-poet upcoming artist because yes lana sipromotha ne-talent lalakhaya nje ngiyacabanga ngiyothi uma ngiceda kukhuluma nawe-ke la ngidlala umculo walakhaya bakulandzela njani my personal social media ungafollowisha ku-Fortune M Something on all social media platforms including YouTube it's M Something, TikTok M Something, Instagram M Something, and then on Facebook it's Fortune M Something. And then ungalandzela share your heart open mic to on every platform say your heart open mic khona something lesikulinzelako kumbe sime nazinyalo kwamanje sibukele share your heart open mic kwanyalo ukuthi nje yabona ngingabukela yeah ngoba asifuni ukuthi singithembise ma so ufuna ukuthi nike uma nika ngiyokubukela ubone ukuthi talent eMpumalanga khona and elivuthiwe and linalo lelishisakala lokuthi sifuna kuyaphambili nalo liyafuna kwathiwa ngibuta kuwe direct ukuthi khona lokutako ku-poetry khona lokutako ku-gaming okay already sowucalile ngalama event lawo kumbe vele ngiloku busy ngako nyalo already sengicalile engasho ukuthi lokunye lekumele ukuthi nikulinzene ishe your high open mic ivulela abantwana besikolo basemkhulu yeah so sikhona ngoba bavulela nabo labantwana ukuthi singafocus kakhulu kulaba already lasebaqalile yabona kuna nalabo ukuthi basatifuna nabo ukuthi bathi bafuna ukwendana nabo sibafana ukuthi uma sebakhulile bayazi ukuthi if kunale talent lokukhuluma ama-poem or kunale stage presence ngaba MC nami hosted the whole event yabo hosted the whole event mnakethu adibinele kule bhakela bengisibakufundzisile idiscipline buka nanyalo sokulwa yakuthanza soyovulela nebamntwana basemkhulu
ngiyadlala futhi wami sibonga ngayo yonke indlela lo contributor ngayo la sifundeni sethu Mpumalanga anisibanyeni kimi okucala le okay khona le ngimati ngalapha Bdini lo ne game ye coding mara anisibanyeni labavame kwenda ma games lo sports lo sidlalayo asilula nakhona nibancane leso kushayana ngibhakela lokugijima sibajwayele sicubeka wene njalo ubafundise nangala ku gaming bavulele ngathemba balalele basemakhaya nyalo bonke lana nebatali batobasonzelisa lapho uqhubeka ushayine talent laseMpumalanga ushayine nawo siyabonga. Siyabonga.